Abamenyi anene baria bakurwa ase emechi emenene gochia ase chinsobo anene ase enchera yogochi kwarigania emeyega ya esuguku nigo bono baborigwe koba maiso anene chipigipigi chiri bakoba bagotumeka anene chingaki chiria chia botuko ayega niga gocha chingaki ase amatuko abwango iga obosaria bwagendereire kororekana ime ya chinsemo ao obu bwokobwataniwa amo gose bogosegetwa n'abarundia chipigipigi chinsemo ao anene ase chingaki chia botuko abasaria boigo nigo bwabeire obosaria oboiga nigo bwaretire asara anene ase chiamate chinyinge nabo igasogosiria enibo nakibona abanyanyimbo baborigwe gokora chipatroli anene chinsa chia botuko erio gosiria ebikora bingo bune biga omuriketo Paul Kapokara natwarigania robotire okobwatia obosaria nanene chingaki chia botuko imeye bunga yega yabora bunigo bwagendere ko babokobwataniwamo no abagendi b'echipigipigi nanene abo bagendere ko bagokora emeremo chingaki chia botuko ubwo bakwira libageriga na koirera gukora obosaria stinsemo ao chipigipigi chaitu chiabora bungo tumeka chiraso obosaria patie bagotumeka abantu baisiki okonyora omonto oito bwa epigipigi igagokombou otebunga kwaba omonto bakasegete omonto yondo okora obosari ase omwana mpora oito ogora bwamanyete ng'a omonto ono obosari akora asegete boigo omotumeka gande komotami gochikorwa ase borabora bamenye kora chinsemo echiga nigo bagendere ko bakogikiria obobo bwiga ase amatuko abwango gachiduka chinyinge chiagendere ko bachikobonwa ase chinsemo echiga egento bagendere ko babagwichanera especially omutenyo yo November oboibi bwachagete kororekanaga iga whereby abantu bagocha botuko when people are asleep bamanya korwa bakora obwaribu etukanerero koroga ebunire omusipati okone kioski okurokuridia bakabuna bakarusia ebintu akoni beisabuni nebinde nande wiki eye nande kobwati nande tukenero chimata nero tutarache yasenyikaraste nero omusipati okone chianga nero bakabuna ebitambaa byonsi bakaira n'abantu bono bansire obwaribu lakini nabo era betari bagechaburia kere pigipigi chiwe ndo butuko saa saba ya butuko biashara kibiro nurige lwe chagwe para bono tayenero ronero yabeire almost a long time ya security abasa wange bakoni kinyini stage nero korweye kerobo ekyo it has never been replaced ne yende next asto ikanasa kwene practice sport yene paro jana mabati yagitire abantu bagweta baganda ujagisima ibono sa ibono movement yakoba igere nyinge kurengana mona Jairo Mugire uyoro munyakiroko gwa bodaboda kurasaro konkoreiga rwaburabu igagendere ko bagakobolia bali abakuru emechigo chase ogochingera Christmas na begono mwaka moya koba maiso nechipigipigi chiri bakolina elyo gutanga obubebonga buno bwiga amangana ye Christmas ngo batabakara bajira se bodaboda tigakikise kwamba nga epigipigi yalinete nebwate tag stage ye asarwa umusabe namba ya esimi agera bakora transaction yesimi tabasa ko mwabesa cash agera narito gutwara security ngo moira ni kesi emechande gocha kwa manyanga muntu kiba tirine na abantu baito bechipigipigi akikisa onde kwensi okobogoli motebi chibe ya satiko nga cash igonto mira esimi agera kwa manyama rieta muntu taibuki omuntu okobogoli ngo sabato tware obo erani obuya ne customer chaito asinga keye Christmas egenta bamenye kora tsinseme chiga bwego bagendere ko bakurege kurege tindi ase bano bagendere ko bakogania abanyanyimbo nabegamo nabagambi kubwaterana elio gukora obosari obegaso gukora chi patrol amone chibarasichirire okonyara ko bagwo gosemia abananchi iga abanyanyimbo baga na nyumba 10 neta keire nere tokonya se okobekana ne chibarasa egera batebe ngo identify munabono uyu tubwata se gribo no leteiga nabera nyarekana namanyire lakini nturamanya yakarwe yona arongo boli twalenge abachibi boito n'abantu bebarasa naro batokonya so kubekana ne mekutano egera toteme go identify ne marami ga edo sinaiwekana Pascal ko kamba kunyara tota kiriko nyore mikutano maiga at least okoreka mikutano eyo kugambira ya security nande tumanya abantu bakuru batami baje batetereza maiga bagenda intoko iga bagenda ase igo na abasikipigipigi iga gabate na kurigereria umubare ngo kore gasinere na botuko ni ngororo no mogeni anye no mogeni nkiabo goretie at least sati yako security ebe na tora beto ko robo ibiga iga ande bate na bechi pikipiki akibone tora debe to bwatera ne twes to kano bechi pikipiki asurwete aitaki jorurute kusengai ejingo reporter getasene kyo wanjete kya Gatembe kureiga astinseme chiga cha Nyansiongo meye bunga iga ya Burabu county ya Nyamira
inche konkuru kwa Polycarp Okara.